Dewi, Inang Dewi, tolong dibagiin dong. Ayo Inang, diperhatikan dulu ininya, yo, kanan olop-olopnya. Ya. Tes, tes. Kita langsung kata-katanya ya. Do, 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 re, Tes, tes. Si, si, sol, mi, sol. Inang, udah bisa siap kita pelajarinya sebentar. Ya. Yuk, kata-katanya langsung ya. Marmalas ni uhur. Satu, dua, ya. Marmalas ni uhur ma hita ganup, patarida buah ni haluahonta. Jubileum, jubileum, jubileum. Malas ma uhurta, buah ni haporsayaonta. Gabe pasu-pasu ma tongon. Jubileum, jubileum, jubileum. Amin. Siap ya? Nanti kita ketemu nanti terakhir, nanti kita dibagi empat grup. Grup pertama sebelah kanan saya dari tembok, dari apa sih namanya nih, tiang ke sini. Grup kedua dari tiang sampai ke belakang. Grup ketiga dari sebelah kiri saya dari tiang ke depan. Grup keempatnya sebelah kiri saya dari tiang ke belakang. Nanti kita ketemu sama-sama di Amen. Grup pertama nanti sampai di nomor 3, grup keempat sampai di nomor 4, grup kedua sampai nomor 2, grup satu sampai di ini, di nomor 1. Baru amin kita sama-sama. Kita coba ya sekali ya, sama-sama ya. Sekali sama ya. Yang kedua baru dipisah. Uhur ma hita ganup, patarida buah ni haluahonta. Jubileum, jubileum, jubileum. Malas ma uhurta, buah ni haporsayaonta. Gabe pasu-pasu ma tongon. Jubileum, jubileum, jubileum. Amin. Marmalas ni uhur ma hita ganup, patarida buah ni haluahonta. Uhur Jadi masing-masing mempertahankan suara di masing. Oke? Saya jelaskan kembali ya. Mohon perhatian ibu-ibu, kita udah mau mulai ibadah. Perhatian ya. Untuk kanon olob-olob, sebelah kanan saya dari tiang ke depan, itu masuk grup satu. Udah pada dipegang kan kanon olob-olob? Di belakang grup satu itu grup dua. Sebelah kiri saya, dari tiang ke depan itu grup tiga. Di belakangnya itu grup empat. Jadi masing-masing kita mempertahankan grupnya masing-masing. Kasih. Lagi. Shalom. Sadari on hita, ya, ai ma tata ibadah Museum Jemaat GKPS 120 tahun dan na madear i. Kan minggu ka ai ma na pasiahkon Trinitatis, nah, temani ai ma hasadaon pangidang. Parlobei sahali tongon hanami selamat datang. Jam na baru. I harapan. Ase dear mardalan acara, tongon hanami hubani hagan alat tanah pangindohon nami. Tong na sihol kaluar masuk pas. Ka hita ma ibadahta, bere hanami ma panorang hubanta saat teduh. Amen. Siap ma hita jongjong. Hita ganupan kuria ni Tuhanta, marmalas ni uhur hita panorang mamestahon 100 tahun marhorja porlu ma iparatah mambuha nahin marhite ai ma ase hami hita hamaju tarlobih marhite mamungkah ma ai hu tanoh raya. Man domma lambin bulak ju tang be janah buta homa na marperan bani bidang na politik. Halani ai tolu berterima kasih ai ipasu-pasu Tuhan. Persiapkon hita ma diri, mandoding ma hita doding Haleluya nomor 309, ayat 1 das hu Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus, tompa langit pakon tanoh on. Barang ise na hundul ibagas pangandingion na timbul, anjaha marianan bani lingod pargogoh, na boi marsahap bani Tuhanku anjaha Naibataku. Tongon, ai Ia do na paluahkon ho bani parsambil, pakon humbani pangago ni sampar. Ia do na mandungkup ho bani ambuni, anjaha i toruh ni habongni jumpah ho haporus. Tanganni do gantar parlinggoman. Pala habiaranmu songgot-songgot borngin, barang sior na habang. Barang sampar na maawat-awat bani na golap, panagori. Bahen ho do Jahowa haporus, anjaha na timbul gabe batar-batar. Seng anjai mangonai be ham, barang hamagoan seng be roh. Ai suruhonni do malekat, ase iramotkon bani sagala dalanmu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Naibata Jahowa na dob manodoh anjaha mambobai pardalanan ni bangsa nami do goranmu, holongmu hubannami lang tarbilangi hanami, janah sura-suramu pe lang tardodo. Do na manobus hanami hum hamatean, parsiman 120 tahun, ndang haluahon marhorja, hasaksihon do in nami gok mal hasoman Ham ale Tuhan, sangap janah marmulia ma goranmu i sadokah ni dokahni. Amen. Doding. Mandoding ma hita marhitei nomor 2 ayat 1. Puji Haleluya, haleluya, puji Naibata. Haleluya, haleluya, pasangap Naibata. Hata-hata tarompet gear pe, irandu pakon gondang husapi pe, iring homa sarune gear sorda pe, sonai pakon ogung marolop pe. Puji Haleluya, haleluya, puji Naibata. Haleluya, haleluya, hosana Naibata. Tarompet gear bape, irandu pakon gondang husapi pe, iring homa sarune gesor dape, sonai pakon ogung marolope. Puji ma, tupuk ma baen parhata ni parugas in. Siap ma hita jongjong. Pakon hita ma Tuhan, janah sopotkon hita ma ganup dosa ampa hahurangan. Ale Tuhan, roh do nuan han 20. Ham do hanami, janah sius marga nami be. Bahni ai, Ham do hanami, ase ada top nami, ani buan-buan nami, aheng nami, apa hauhur nami, ang nami. Ham Tuhan, dob ma Ham mangidah hanami, Bapa. Ulang ma Bapa, Ham ma uhur nami, nami marsada. Janah rajai Ham ma uhur, salpuhon Ham ma dosa tangan nami. Tolong ma Ham nami. O Tuhan, Dob ope lang bani dong bei ulang benar. O Tuhan, O Tuhan, O Tuhan, Jangan Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni. Songon sintongni manggoluh ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonarni seng marosuh uhurhu mangidah hamatean, tapi ase mulak do parjahat manadingkon dalanni, ase sangapon ma bani Naibata iba. Amen. Doding ma hita. Mandoding ma hita marhitei Tubuh ma ahap parsaninaon ibagas Tuhan in. Jongjong ma tumpuan kongsi hita, na marhorja secara sukarela, mangarahkon hasoman hun huta na daoh ase mananda Kristus. Tubuh ma homa badan parguru saksi ni Kristus, na mangirikkon media i tongah-tongah ni halak Kristen Simalungun marhitei buku renungan, doding Haleluya, ampa Bibel Simalungun. Sonin ma marnunut torus, bahen lambin talar ma hamardekaon i Simalungun, tei kuasa ni na. Bani tahun 1963, jai ma kuria Simalungun, anjaha i mamungkah sobut gereja Simalungun. Hunjin nari lambin manggargar janah lambin be ma tubuh luar. Bue do hamaholon manapaki panjang ni pardalanan, pitah marhitei kuasa ni Tuhan parholong in do godang ia ni ge. Nuan tampe hubanta ma ondos-ondos na dob idalankon. Patorsa hita ma pahuronta, torsa hita ma diri, torsa hita ma hata. Babou ni ganupan in, talup ma hita pataridahkon goluh sipartarima kasih, marhitei parsahap, pangabak, ampa haringgasonta bani horja ni Tuhan. Domma ihophop Tuhan in goluhta, janah ipatotap do hita gabe panean bani harajaonni i surga paratas. Nuan, iontang do hita gabe parsimada bani pesta ni Tuhanta, jubileum 120 tahun hita on. Boan Ham ma tumpak pesta malas, ondoskon hita ma in tanda bani rumah ni nari sama galangan boras tenger hita. Mandoding ma hita marhitei doding boras tenger. Goluh nami pe jorgit do, sonai ge tonduy nami. On ma na gabe hitei nami, na marjumpahon. Tuhan, surduk do iman nami hu-Bamu, tanda ni dihut bani pesta malas ni uhur, tanda ni dihut. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban. marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, parsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, tak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Ai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob. Saya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Hundul ma. Bani acara na parlobei ai ma manaksihon tonah jubili, na paduahon kanon ahon tonggo. Horas. Salam jubileum 120 tahun pardas ni Ambilan Na Madear i Simalungun. Mangajamkon kuasa ni hata ni Naibata, songon na ibasa Pandita August Theis bani tanggal 2 September 1903 humbani Johannes 4 ayat 35, mangkawah ma hanima, tonggor hanima ma juma in, domma gorsing, boi ma sabion. Ipadas hanami ma salam jubileum 120 tahun pardas ni Ambilan Na Madear i Simalungun hubanta haganupan kuria GKPS. Kuasa pakon gogoh ni hata ni Naibata do tongon na boi mambuka panonggor pakon paruhuranta, ase totap mangkawah dompak Naibata pakon dompak dunia on, ase totap hita ipake Tuhan gabe anak-anak ni Naibata, siboan pasu-pasu janah sari. Ibagas na marmalas ni uhur hita mangolobkon 120 tahun pardas ni Ambilan Na Madear bani kurianta bei. Ipadas hanami ma tonah on hubanta. Bani Johannes 4 ayat 35, ihatahon Tuhan Jesus do, mangkawah ma hanima. Hata on, ai ma ojur-ojur ni Tuhan Jesus, ase totap hita mampardiatei pakon itei bani haganup na masa pakon na adong i tongah-tongahta. Pardiatei hita ma tongon haganupan in, maronjolan hubani hata ni Tuhan, halani ihatahon do, nuan ai ma panorang manabi. Gabe susian ni Kristus, lang pitah manjalo haluahon, tapi dihut do homa pasirsirhon diri mambaritahon Ambilan Na Madear. Hita on ai ma na domma gorsing anjaha na domma isabi Tuhan Jesus. Halani ai, hita pe maningon do sirsir gabe sipanabi. Dihut do hita gabe sipanabi marhitei na mambaritahon hata ni Naibata, marhitei pangabak pakon haganup rumang ni pargoluhonta. Hataridahan ni gogoh pakon kuasa ni Ambilan Na Madear ibagas pardalanan ni GKPS, ai ma na boi GKPS manjae pakon jongjong sandiri bani tanggal 1 September 1963. Marhitei panjaeon in, gabe tangkas ma tongon semangat kemandirian bani GKPS. Semangat kemandirian on, on ma homa na porlu totap ihorjahon. Pakon ibagas semangat jubileum 120 bani haganupan pelayan i kuria, marhitei na mamakeihon haganup sumber daya na adong bani kuria, sonai homa sibere-bere partonduyon na ibere Naibata bani haganup kuria. Marhitei na ipestahon hita jubileum 120 tahun i kuria on, gabe hiteita ma homa on, ase totap pasirsirhon diri, gabe halak na porsaya, na totap marparuhuran songon Kristus Jesus bani hamajuon ni jaman on. Hamajuon ni jaman on na domma buei mamake kecerdasan buatan bani buei horja pakon mamikirhon haganup. Hita na dob manjalo hagogohon pakon hauhuron na humbani Kristus, ase totap ma mamparuhurhon songon Kristus pakon marpangguruan hubani Naibata ibagas haganup hamajuan in. Kuasa ni Naibata do mambahen hita boi mangasup bani haganup horja na madear. Riap marmalas ni uhur ma hita mangolobkon pardas ni Ambilan na Madear na dob 120 tahun, marhitei bage ni horja marhasadaon, marsaksi, ampa mangidangi i kuria on. Anjaha marhitei malas ni uhurta in, marpangkorhon ma in i tongah-tongah ni keluarga, gereja, masyarakat, pakon negara. Salam jubileum 120 tahun ma hubanta. Ihasomani anjaha igoki Tuhan ma olob-olobta. Horas. janji-Mu. Sampai kudapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayani-Mu. Ku tetap setia. Datang pada Yesus, minta apa yang diperlukan dari-Nya. Dia akan menjawab, Dia berikan melebihi segalanya. Itu yang aku rasakan saat ku datang dan berdoa pada-Nya. Yang kudapatkan kasih dari-Nya nyata dalam kehidupan ini. Sungguh aku merasa Kau selalu ada denganku, dan sungguh ku merasa kasih sayang-Mu, Tuhan. Dengan apa kudapat balas semua kebaikan-Mu? Tak ada sesuatu yang dapat kuberikan sebagai persembahan yang berarti bagi-Mu. Kuserahkan hidup ini, pakai aku, Tuhan, untuk melayani-Mu. Itu yang aku rasakan saat ku datang dan berdoa pada-Nya. Yang kudapatkan kasih dari-Nya nyata dalam kehidupan ini. Dan sungguh ku merasa kasih sayang-Mu, Tuhan. Dengan apa ku dapat balas semua kebaikan-Mu? Tak ada sesuatu yang dapat kuberikan sebagai persembahan yang berarti bagi-Mu. Kuserahkan hidup ini, pakai aku, Tuhan, untuk melayani-Mu. Tak ada sesuatu yang dapat kuberikan sebagai persembahan yang berarti bagi-Mu. Kuserahkan hidup ini, pakai aku, Tuhan, untuk melayani-Mu. Kuserahkan hidup ini, pakai aku, Tuhan, melayani-Mu. Nari tangar hita mating. Shalom, hita ganupan. Selamat hari. Parlobei tingting sadari on, ai ma na parlobei warta kegiatan Jemaat GKPS Harapan Indah. Na parlobei, karena jubileum 120 GKPS. Mari kita dukung Bapak Inang dalam rangka merayakan jubileum 120 GKPS. Sampai saat ini masih sedikit dana yang terkumpul. Untuk itu, kita bantu panitia kita melalui pemesanan ataupun pre-order makanan dan payung B120 GKPS kepada seksi dana di Jemaat GKPS Harapan Indah. Jadi bisa juga dibaca di ini headline-nya. Pemesanan dan informasi lainnya silahkan kita lihat di headline-nya ini. Nah, pertama, ikan mas arsik harganya 200.000 per porsi. Dayok na binatur 300.000 per porsi. Parsel buah 200.000. Bolu jadul 125.000. Payung warna biru dongker logo jubileum 120 tahun GKPS dengan harga 120.000. Adapun waktu pemesanan dan pengambilan pesanan sesuai dengan jadwal acara pra olob-olob, yaitu pesanan dapat diambil tanggal 13 Agustus, Cempaka Putih. Pesanan tanggal 20 Agustus dapat diambil di GKPS Ancol. Pesanan tanggal 3 September dapat diambil di GKPS Pertamina. Na paduahon, ibadah PA seksi inang. GKPS Harapan Indah akan dilaksanakan pada hari Rabu tanggal 10 Agustus 2023 pukul 18 WIB. Ketiga, kegiatan sermon majelis dan calon majelis GKPS Harapan Indah akan diadakan pada hari Rabu tanggal 10 Agustus 2023 pukul 19 sampai tempat GKPS Harapan Indah, manjabui Tua Ronaldo Sto. Ibadah pertonggoan rumah tangga GKPS Harapan Indah akan dilaksanakan pada hari Jumat 11 Agustus 2023 pukul 19.30. Tuan rumah, keluarga Bapak Simpson Sinaga boru Turnip. Partugas ibadah, ambilan full timer, agenda Sintua Mewa Sinaga, doding SE Son Manurung. Na palimahon, dalam persiapan acara angkat sidi kelas dewasa, maka akan dilaksanakan pertemuan kelas sidi dengan PMB, orang tua dan full timer peneguhan sidi yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu 12 Agustus 2023 pukul 10 WIB, tempat GKPS Harapan Indah. Na paonomhon, na papituhon, ai ma untuk umat kita yang berulang tahun. Yang pertama, pemudi Agape Kristi Damanik, 1 Agustus. Na paduahon, pemuda Albert A. Butar-Butar, 1 Agustus. Patoluhon, anak Angel Kristi Sinaga, 2 Agustus. Di na paualuhon, daftar sermon boi deh kita di. Nah, selanjutnya ini ada tambah 2 pagi, tanggal 12 dilaksanakan, 12 bulan 8, jam 7 pagi di KPS. Na martugas, hari Minggu tanggal 13 Agustus 2023, ambilan, Inang PW Lesraria Damanik, paragenda, Tua Betnami Munte, doding, Tua Irwin Sinaga, tingting, Rosliati, Manggalang sada, Tua Pirdona, Manggalang dua, Tamas Romaida, Perhati, Tamas Juliani. Mari, bangata. Tangan cepat, GKPS Harapan Indah, 6 Agustus. Na parlobei, saldo awal minggu sebelumnya 8.243.530 ribu. Subtotal pemasukan 5.205.000. Total pengeluaran 3.635.000. Saldo akhir minggu 9.813.237 rupiah. Na paduahon, keuangan panitia pembangunan. Keuangan panitia pembangunan, saldo minggu sebelumnya 26.137.728. Total pemasukan 1.582.017 rupiah. Total pengeluaran minggu 23.703. Saldo akhir 27.696.042 rupiah. Sisa pinjaman 855 juta rupiah. Bagi jemaat yang rindu untuk berpartisipasi dalam penyelesaian utang gereja kita dapat mentransfer ke Bank Mandiri. Ada tertera di situ. Duit na masuk bani sadari on. Duit na masuk bani sadari on, na parlobei ma i persembahan bulanan keluarga R.A. Sitopu 100.000 untuk Agustus. Persembahan bulanan keluarga Tua Jarisden 100.000 untuk Agustus. Na patoluhon, keluarga Laban Purba, persembahan bulanan keluarga Laban Purba 100.000 untuk Agustus. Na paopathon, persembahan bulanan keluarga A.M. Simanjuntak 100.000 untuk Agustus. Persembahan bulanan keluarga Seste Romanson Purba 200 untuk Juli dan Agustus. Persembahan bulanan keluarga Iriwan Sinaga 100.000 untuk Agustus. Persembahan bulanan keluarga Mangara Simanjuntak 100.000 untuk Agustus. Keluarga Rudiwat, persembahan bulanan keluarga Rudiwat untuk Agustus 100.000. Persembahan bulanan Nonya Damanik Purba 100.000. Persembahan bulanan S.E. Maruli 100.000 untuk Agustus. BNU untuk pembangunan. BNU untuk pembangunan dari keluarga Simpson Sinaga 1 juta rupiah. BNU untuk pembangunan keluarga Rudi 100.000. BNU Inang Darni Sabrija Bukas Huria 1 juta. Pelunasan janji iman keluarga Laban Purba 1 juta rupiah. Yang beribadah pada hari ini, tanggal Minggu 6 Agustus 2023, Bapa 24, Inang 28, Naposo 22, Sekolah Minggu 16, total 90. Terima kasih. Nari masuk ma hita hubani kanon olop-olop. Kanon ni on bagian ni empat, mulai yang sebelah kanan kami, yang ke depan, kelompok satu, dari tiang ke belakang, kelompok dua, dari tiang ke sebelah kiri, depan, kelompok tiga, kelompok empat. Kita dibagi kelompok. Pertama, kita nyanyikan sampai selesai. Baru yang kedua, kelompok satu, kelompok dua, kelompok tiga, kelompok empat. Terakhir nanti, kelompok empat menyanyikan sampai baru di dengan amin, amin. Pak, buat. Siap hita jongjong. Jubileum, jubileum, malas ma uhurta, buani haporsayaonta. gabe pasu-pasu ma tongon. Jubileum, jubileum, jubileum. Amen. Marmalas ni uhur hita hamu, pataridahon halu. Amen. Amen. Silakan duduk. Segala puji pakon Tuhan, na tongtong manramoti. Domma hanami mamuji pasangapkon Ham lewat. Baen Ham ma in na gabe pamalaskon Bapa, ase lambin marmulia tongtong Mu asing. Tuhan Bapa yang baik, hari ini kami bersyukur halani domma 120 tahun Ambilan Na Madear in das hu tanoh. Ase lambin matoras ma tongon haporsayaon nami warga se-GKPS, secara khusus ya, GKPS Harapan. Kami bukan lagi pangidang, tapi kami mangidangi, baik ma manapun kami. Kau pakai kami, Tuhan, untuk lebih lagi katakan melalui ucapan, kelakuan, biarlah Bapa yang akan dilaksanakan Ancol, baan vokal paduan suara di Cempaka Putih. Dan semuanya kami serahkan dalam tangan Tuhan. Biarlah kami mempersiapkan dengan setulus apapun yang sudah kami untuk nama. Juga nanti di tanggal 20 bulan Agustus yang akan kami adakan kembali di Ancol, perlombaan padu vokal grup na maposo. Dan kiranya na maposo kami secara khusus dari Harapan Indah boleh benar-benar mempersiapkannya dengan baik, dengan Ini hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Demikian juga dari Cempaka Putih, juga dari. Begitu juga Bapa, di hari H tanggal 3 bulan 9, yaitu akan kami adakan gedung Pertamina. Tuhan, biarlah ini Tapi biarlah ini kami lakukan sebagai ungkapan syukur kami karena Ambilan Na Madear sudah sampai di tanoh. Biarlah kami merasakan tangan Tuhan tidak pernah lepas tentang kami. Kau selalu ada ketika kami. Kau selalu menjawab segala seruan doa kami. Hari-hari yang akan datang, Tuhan terus menjagain kami siang dan malam. Kau tidak pernah tetap bersama-sama dengan kami melalui segala tahan. Tuhan Bapa yang, ya, yang sudah segala sesuatu. Berikan mereka, mereka boleh melakukan tugas andalkan. Bapa yang baik, kami juga, Bapa, untuk jemaat-Mu secara khusus. Kau yang memberi, dan kami boleh memperoleh hikmat daripada yang Tuhan, agar kami jaga kesehatan. Kami orang tua, Bapa, tambah-tambahkan hikmat. Bimbing anak-anak yang Tuhan sudah titipkan di keluarga kami. Sehingga melalui bimbingan anak-anak kami bertumbuh dalam mereka mampu menjalani hari-hari hidup mereka bersama. Apa pun yang mereka alami di luar sana, kami percaya, ya, kami berseru kepada Tuhan, Kau yang akan menjagain anak-anak kami, Tuhan. Akan Bapa, dalam studi, apabila sudah bekerja saat ini, Tuhan juga memberkati pekerjaan. Apabila saat ini, Tuhan, anak-anak kami sudah waktunya untuk rumah tangga, Tuhan akan waktu. Biarlah anak-anak kami berada dalam lindung. Bapa, kami berdoa, Tuhan, majelis, calon majelis saat ini. Biarlah dengan kami memperingati hari 120 untuk kami benar-benar fokus apa pun tantangan yang kami hadapi. Kami hal-hal Kau perlengkapi kami dengan kuasa-Mu, Tuhan. Ketika kami berbicara, ketika kami untuk pendeta full timer kami, Bapak Pendeta Richard Soro dengan keluarga, Bapak Pendeta Raja Sinaga beserta keluarga, Ibu Lesnaria Damanik beserta apa pun menjadi Kau berkati selalu pelayanan mereka, kesehatan keluarga, anak-anak yang Tuhan sudah berikan. Bahkan melalui pelayanan full dan Bapak, kami juga sudah kami buat dalam yang sudah boleh berjalan dengan dan hari-hari berikut program kami yang akan kami jalankan. acara demi acara, program demi program yang akan kami lakukan, kami boleh melakukannya dengan baik dan penuh. Bapa yang baik, terima kasih. Kau tahu, Bapa, yang kami utang-utang kami. Tuhan, kami bersatu hari kudus, Kau akan membukakan pintu-pintu berkat-Mu, Tuhan. Melalui siapa pun Engkau akan kirim, sehingga kami boleh melunasi segala utang-utang. Dan melalui kehadiran gereja-Mu di tempat ini, kami akan ada dan semua jemaat-Mu di tempat ini ada. Terima kasih. Akan kami lakukan dalam minggu-minggu, mulai dari partonggoan, Bapa, ibadah siapa pun Kau akan, Roh Kudus dan mengharapkan kami semua hadir akan kami. Akan ditaburkan oleh firman-Mu itu boleh kami dengarkan, Tuhan, segala bisikan-bisikan, untuk apa pun yang mengganggu pemberitaan firman-Mu, Tuhan. Suara-Mu, Pendeta yang akan menaburkan. Ketika kami pulang semua, ada boleh kami bawa pulang, Tuhan. Boleh. Kasih atas semuanya itu. Ampuni kami, Bapa, segala dosa. Terlebih kami dalam nama Tuhan Yesus. Paima tangar. Hita marhitei das hu Martonggo ma hita. Damei pakon kuasa-Mu, Tuhan, mangatasi pikiran pakon paruhuran nami, ase boi hanami manjalo, menerima dan mengerti firman Tuhan. Kuatkan kami mangkorjahon, mandalankon. Martonggo nami on ibagas goran ni Tuhan. Amin. Horas ma hubanta haganupan. Salam jubileum. Kan sadari on hita merayakan jubileum 120 tahun padas ni Ambilan Na Madear isi on, dan kita merayakannya hari ini sebagai kuria. Jubileum kuria. Ya. Renungan firman Tuhan pada hari ini diambil dari Matius 14 ayat 10 das hubani 20. Bani bahasa Matius 14 ayat 13 das hubani, ya, sama secara. Dob ibogei Jesus ai, misir ma Ia hunja marparau bani sada ianan na lungun sahalakSi. Anjaha dob ibogei halak na mabuei ai pasal, ingkon sidea ma Ia mardalan huta. Jadi dob bod ari, roh ma susianNi ai hu lobeiNi, mangkatahon: Halimisan do ijon, anjaha bod ma. Laho Ham ma halak na mabuei, ase laho sidea hu huta-huta ai, holi si Dob ai nini sidea ma hu Bani: Tah lima ruti ampa dua adong bannami. Jadi isuruh ma halak na mabuei ai hundul bani poyon. Dob ibuat ruti na lima ai ampa dengke na dua ai, mangkawah ma Ia dompak datas, laho mangkatahon tonggo. Partopik ma ruti ai, bere ma na bani susianNi ai, ase sidea mamberei. Ia buei ni na mangan ai adong do hira-hira naboru pakon dakdanak seng. Bagaimana dasni kita akan bacakan dalam bahasa Indonesia dan maksud firman. Setelah Yesus mendengar berita itu, singkirlah Ia dari situ dan hendak mengasingkan diri dengan perahu ke tempat yang sunyi. Tapi orang banyak mendengarnya dan mengikuti Ia dengan mengambil jalan darat dari kota-kota mereka. Jelang malam, murid-murid-Nya datang kepada-Nya dan berkata, "Tempat ini sunyi dan hari sudah mulai malam. Suruhlah orang banyak itu pergi, supaya mereka dapat membeli makanan di daerah." Jawab mereka, "Yang ada pada kami ini roti dan ikan." Lalu disuruh-Nya orang banyak itu, dan setelah diambil-Nya lima roti, Yesus menengadah ke langit dan mengucap berkat, lalu memecah-mecahkan roti dan memberikannya kepada murid. Lalu murid-murid-Nya itu membagi-bagikannya kepada Yang ikut makan kira-kira 5.000 laki-laki, tidak termasuk perempuan dan anak. Bapak Inang, jemaat terkasih, firman Tuhan pada menunjukkan bahwa sipanganon suatu saat orang mana inang ya, mana mijat ya. Nah, inang, pernah nggak memijat kepala Pak? Sering ya? Mungkin Bapak capek lagi dari kerjaan, jadi mana Pak? Ya, pernah. Oh, kebalikannya ya. Ya. Bisa jadi inang yang capek mungkin kan. Mijat ya. Pasangan yang mijat ya. Oh, inang jemaat terkasih, sesaat dipijat istri, yang itulah Pak, pijatan mama. Lalu, kira-kira jawab Bapak itu gimana? Mantap. Jawaban istri bapaknya mantap katanya. Luar biasa. Kalau suami jawab biasa. Dari tadinya tensinya 120 per 80, jadi 200 per 150. Udah dipijat, biasa aja katanya kan. Artinya itu hal-hal yang biasa bisa jadi luar biasa. Hal-hal yang mungkin tapi firman Tuhan hari ini juga biasa kita dengarkan. Sudah sering kita dengarkan. Yesus memberikan. Tetapi ada dampak yang luar biasa dari firman Tuhan ini. Kita melihat di sini, Bapak Inang, ternyata waktu situasi waktu itu, kita lihat, waktu itu Yesus sedang berusaha untuk sendiri. Dia ternyata ada berita pusok yang baru. Ada berita cita. Itu yang kata Yohanes Pembaptis itu memberitakan tentang Tuhan Yesus, tapi ada Herodes yang tidak suka. Penggal kepala. Oh. Dan itu merupakan suatu kepedihan bagi Yesus. Karena artinya ada hubungan. Jadi dia mau, kalau kita lagi sedih, apa yang maksud dia menyendiri, dia ke seberang pulau kan, dan juga menyendiri. Dia merasakan inang mas kak ya. Hari Minggu masih ikut Tuhan juga. Hari Minggu ke gereja, sorenya masuk rumah sakitnya. Nah, ya, tadinya enam, sangat sedih, sudah yatim. Yesus tahu pedihnya. Tuhan Yesus tahu bagaimana pedihnya ketenangan keluarga, tidak merasakan ketenangan seperti Yohanes Baptista mati. Padahal orang banyak lagi menunggu-nunggu, mencari-cari Yesus untuk disembuhkan. Ini konteksnya, Bapak Inang ya. Ini situasi yang terjadi. Yesus lagi sedih, Yesus lagi pedih, keadaannya lagi nggak bagus-bagus ya, hatinya lagi sakit. Tapi ternyata dia dibutuhkan oleh banyak orang cari kesembuhan. Nah, kita lihat. Dikatakan 13 itu, Yesus mencari tempat yang sunyi. Kalau dalam ayat paralelnya dikatakan, Yesus mencari tempat yang terpencil. Bayangkan tempat yang terpencil ya, Bapak. Tidak ada keramaian, tidak ada tetangga-tetangga. Tetapi orang banyak mendengarnya dan mengikuti dia dan mengambil jalan darat dari kota. Ketika Yesus tiba di pulau itu, dia melihat sudah banyak orang menunggu dia. Sudah banyak orang menunggu dia minta diberikan kesembuhan, minta diberikan kesehatan. Lalu Alkitab kita berkata di ayat 14, maka tergeraklah hatinya oleh belas kasih. Nah, tergeraklah hatinya oleh belas kasihan, ini merupakan ciri khas Tuhan. Hatinya tergerak untuk menolong orang-orang yang membutuhkan. Kalau dalam bahasa Simalungun ihatahon, gabe idop ma uhurni, gabe idop ma uhurni mangidah sidea. Nah, lalu kemudian sudah makin Yesus masih menyembuhkan, Yesus masih. Nah, hari sudah makin malam, kemudian murid-muridnya melihat situasi ini sudah bahaya. Tempatnya terpencil. Nih, bagaimana nanti? Murid berkata sama Tuhan Yesus, "Suruhlah orang banyak itu pulang, supaya mereka bisa beli makan di tempat-tempat lain." Sebetulnya ini adalah suruhan yang tidak masuk akal, ya. Karena kita tahu dan juga tentang pulau. Ya, kalau mereka harus mau cari makanan, mereka harus pulang lagi. Atau jalan kaki lagi. Jarak yang Dan malam. Kalau cari makan, bumi. Dan maaf, waktu itu jalan sih. Dan dia toilet yang ada. Kita mengerti ya, karena dia sudah lansia umurnya. Dan dia gemuk, tinggi, besar, orang Belanda. Cari ada. Belum ada. Di Hinalang ada, Inang. Hinalang sudah ada. Sudah ya, puji Tuhan. Caranya. Kondisikan toiletnya itu. Bagaimana dia bisa jadi jai ma ada apa, pegangannya. Artinya apa? Suasana. Jadi jangan kita bayangkan ini di Harapan Indah, di Harapan Indah. Artinya di tengah pulau terpencil, ya, kosong, sepi, dan terkucil, mereka disuruh cari makanan, tidak ada. Tidak ada makanan. Maka Yesus berkata kepada para murid, tidak perlu mereka pergi. Jangan disuruh pulang, seng pala laho sidea. Bere hanima ma sidea. Bapa Inang hita ganupan, ini adalah suatu perintah tegas dari Yesus kepada para murid. Tapi kalau kita bayangkan kita jadi murid, bagaimana kita jawab itu? Kamu harus berikan mereka makan. Cari makan. 1000 orang. Mungkin kita alasan. Tapi, boleh dibuka. Tapi kita lihat Yesus kemudian bertanya lagi, apa yang ada pada para murid berkata, yang ada pada kami hanya roti dan Bapa Inang hita ganupan, kalau kita lihat dalam teks yang lain di Yohanes, di sana dikatakan bahwa yang punya lima roti dan dua ikan adalah jadi anak-anak kecil. Anak-anak. Rotinya tidak mesti mewah-mewah. Tapi anak-anak itu masih mau memberikan ikannya bawa oleh. Lalu kata Yesus, "Bawalah kemari, bawalah kemari roti dan." Lalu kemudian kita melihat bagaimana makan. Dan kita melihat bahwa begitu banyak. Yesus hanya berdoa doa biasa. Yesus hanya berdoa doa makan. Makan dalam ganjang-ganjang. Doa makan. Tidak ada doanya itu doa, "Tuhan, lipatgandakanlah makanan ini. Tuhan, tambahkanlah makanan ini supaya kayak film-film itu tiba-tiba jadi turun makanan dari langit." Tuhan tidak berdoa supaya ada seperti halongangan yang luar biasa. Tidak, doanya doa-doa biasa. Hanya simple, hanya doa. Dan dalam tradisi TK ada doa makan. Terima kasih Tuhan buat berkat yang Kau berikan hasil bumi dan berkatilah ini. Simple saja doa. Berkatilah makanan minuman kami ini hasil dari bumi. Doa yang sederhana. Tetapi kita lihat ternyata tangan Yesus itu, doa yang sederhana itu melahirkan dampak yang luar biasa. Jumlah tadi itu hanya lima roti dan dua ikan, tapi bisa memberikan makan 5.000. Bapa Inang hita ganupan, kalau dalam tradisi kita ini, dalam tradisi Matius ini yang ditulis adalah laki-laki. Orang ini berarti bapak. Belum dihitung inang, anak-anak. Nah, ini 5.000 keluarga. Tapi bisa berdampak luar biasa kan dengan apa? Ada anak-anak yang memberikan apa yang ada padanya, hanya berdampak luar biasa. Memberikan makan 5.000 keluarga. Bapak istri, Pak, berarti satu KK mungkin 20.000. Yakub aja anaknya 12. 13. Yakub punya 12 anak laki-laki yang menjadi raja Israel. Ada lagi satu. Ya? 12 bersaudara. Ya, masih hidup loh, walaupun saya. Pak, tadi 5.000 kepala keluarga, anaknya 17. Berapa ratus ribu, berapa ratus ribu orang. Itu. Tetapi itu semuanya lahir dari bagaimana mereka itu memberikan apa yang bisa mereka berikan. Sebagai refleksi bagi kita, Bapak Inang dan juga jemaat Ramapo, Kita pada hidup kita ini pasti banyak kebutuhan juga, ya. Kita butuh untuk makanan-makanan, kepala anak, pendidikan kita, kan, uang untuk beli obat dan lain sebagainya. Tapi karena Tuhan ternyata tidak hanya memperhatikan kebutuhan rohani, tapi Tuhan juga memperhatikan kebutuhan jasmani kita. Ketika orang-orang banyak itu cari Yesus, mereka tidak. Ketika mereka datang kepada Yesus, menyeberang pulau, berjalan kaki pun mereka, ketika mereka datang kepada pulang. Amin. Inang, jangan mau. Tuhan menyediakan berkat buat kita, anugerah bagi kita. Makanan jasmani, makanan rohani, berkati usaha kita, memberkati apa yang kita kerjakan. Kalau kita tulus hati, kalau kita betul-betul sungguh-sungguh, sabar. Yang berikutnya, Bapak Inang, ketika kita juga diminta berikan sesuatu, berikanlah apa yang tidak dipaksakan. Berikanlah, kan, lang adong pe banta kita, tapi kita berikan. Di gereja ini juga banyak, ya. Artinya gereja kita banyak kebutuhan. New janji juga tadi pelunasan. Kita mau memberi. Bapak Inang haganupan, kadang-kadang kita memberikan ada kekhawatiran. Logis sekali. Gagal ni khawatir nggak cukup untuk kebutuhan anak. Ada kekhawatiran dalam hati. Tetapi diingatkan dalam teks tadi, apa yang ada di dalam. Mereka menjalankan peraturan Tuhan. Apa yang ada padamu, kata Tuhan. Kami hanya lima. Tidak memaksakan. Oh, kalau gitu cari ke sana, beli ke sana, apalah, bukan. Tapi Yesus hanya meminta, bawalah ku. Dia perintah. Bawalah padaku apa yang, dan kemudian Yesus memberkatinya, dan kemudian apa yang tadi kecil-kecil itu, mungkin itu cik yang bisa menjadi berkat bagi ratusan ribu. Itulah dampak luar biasa ketika Bapak Inang jemaat terkasih, saya ambil suatu contoh dari kisah Ester. Ester ini juga adalah, kita dengar ya nama Alkitab. Dia seorang yatim piatu, dia seorang budak di penjara, tapi kehidupannya seketika berubah dari yang tadinya hamba penjara dan saat raja mereka, Raja Ahasveros, ratu. Raja Ahasveros mengusir Ratu Wasti. Kemudian raja melakukan suatu perlombaan mencari siapa yang akan menjadi ratu pengganti. Kumpulkan semua yang belum menikah dan dipilihlah. Nah, Raja Ester. Warga negara. Sekarang tidak boleh, mereka hamba, mereka adalah budak. Ya, diangkat jadi raja. Singkat ceritanya, Bapak Inang, di sana ada orang kepercayaan raja yang bernama Haman. Lalu Haman ini ternyata punya niat untuk memusnahkan yang namanya. Haman mau membunuh semua orang Yahudi. Haman mau menghanguskan, membunuh. Dan niat itu sepupu dia kirim pesan kepada, tidak ngomong. Dia cari cara, dia berusaha segitu kerasnya. Dia cari siapa yang bisa menyampaikan pesan. Ya, si orang-orang yang melayani, dan sida-sida itulah yang menyampaikan pesan. Pesannya adalah, tolonglah kami, Bang. Akhirnya Ester kemudian cari jalan lagi. Dia kirim pesan lagi. Dia nggak bisa sampaikan, ngomong langsung kepada Mordekai, dia sampaikan kepada sida-sidanya bahwa dia tidak bisa. Orang yang pas sama raja itu atau manggil. Tidak boleh orang sembarangan yang dipanggil. Singkat ceritanya, Bapak Inang, telah banyak tadi tantangan, telah begitu banyaknya hambatan-hambatan. Resiko yang dia ambil. Peraturannya tidak boleh orang ketemu kan dengan berada di sini. Akhirnya dia berpesan tadi, "Doakan saya, saya selamat mati." Karena kalau berjumpa raja tanpa, akhirnya dia ambil resiko, dia jumpai Raja Ahasveros dan doa mereka dikabulkan. Raja mengangkatnya. Nah, terjadilah komunikasi. Raja bertanya, "Apa yang Kemudian jadilah, diadakanlah perjamuan makan itu. Sanalah Ester melayani suaminya, makanan kepada, lalu suaminya berkata, "Saya mau dan Nah, itulah jalan ceritanya. Akhirnya tertolong, dia mampu menolong bangsa dan rakyat. Bapak Inang haganupan, apa yang mau diambil dari sini? Pesannya adalah ketika kita mau bagi, banyak tantangannya. Betul. Ketika kita menolong orang lain, memberi ke gereja, itu kami ke gereja. Kita mau berikan ke gereja. Banyak tantangan kita mau, di sinilah kita, Ester sadar dia bisa ada dalam posisi kan. Dia mau ambil resiko. Resikonya bukan resiko mati, hukuman mati. Mati doa, dia minta tadi yang berdoa, dia minta semua keluarga berdoa. Haganupan, ketika tema kita ini diberikan, sipanganon ampa siinumon ai ma sibere-bere ni Naibata, makanan dan minuman adalah pemberian Tuhan. Artinya apa? Jangan takut. Memang kedengarannya klise. Nggak makan. Di udara juga tidak menanam. Bunga-bunga di taman. Tidak. Bajunya paling, artinya Jangan khawatir akan hidup. Takut. Kerjakan kerjamu. Usahakanlah. Sukacitalah kita. Dan kita damai suami istri, pasti akan diberkati Tuhan. Begitu juga dengan anak-anak sekolahan, anak kuliah. Tidak usah terlalu khawatir. Sudah diatur Tuhan. Kalian akan, sekalian, PR kalian, apa yang perlu dikirim formulir, baik. Uang kuliah sudah diatur oleh, tolong sama. Boleh marhalet, tapi ingat, tugas utama adalah belajar. Tuhan akan mencukupkan sesuatunya. Bayangkan aja, hanya lima roti dua ikan bisa memberi ratusan. Dampaknya luar biasa ketika kita mau kan baik dari diri. Bapaknya kita genupan, kita belajar dari firman Tuhan ini bahwa Tuhanlah sumber dari berkat. Tuhanlah sumber makanan dan minuman. Tuhan menyediakan apapun yang kita butuhkan dalam hidup kita ini. Geraklah hati. Kita genupan, anggo kita mau menolong atau memberikan sesuatu kepada orang lain, geraklah hati. Jadi ketika kita tidak tergerak hati kita, akan ada pun dalam dompet kita misalnya, tidak akan bisa. Ada pun kemampuan kita, talenta kita, tapi kita memberikan, ada gerakan. Maka kalau dalam firman Tuhan hari ini juga tentang horja banggal. 2 minggu lagi gereja kita akan melakukan horja banggal na pansing sakramen itu adalah mirip dengan cerita kita ini. Karena Yesus ambil roti, mecah-mecah makannya, dan kemudian kepada banyak orang, tidak kekurangan. Alkitab berkata, mereka semua kenyang. Jadi makannya bukan makan di makan yang, tapi makannya semua makan sampai kenyang. Tapi setelah mereka makan, masih ada sisa. Angka 12, 12 marga. Artinya semua marga dapat. Artinya semua orang percaya akan tercukupi kebutuhan. Tidak ada yang kekurangan. Ai ma nokkan anggo adong utusan menyembah Tuhan, memberikan apa yang ada, Tuhan yang akan. Kita tidak perlu neko-neko. Ah, nanti kalau saya berikan begini, begini. Ah, tidak perlu neko. Perintah Tuhan jelas pada kita. Bawalah ke, hanya itu. Tuhan yang akan memberkatinya. Tuhan yang akan melipatgandakannya. Tuhan yang akan menolong kita. Na bere ma banggal ni uhurta, sama seperti air mata. Dia hanya memberikan minyak wangi. Yang penting kita aku Apa yang kita tidak bisa. Misalkan kita berikan kita ibadah pada hari itulah persembahan. Ketika kita hadir ke ibadah, itulah persembahan yang sejati bagi. Apalagi kita juga melayani Tuhan. Ada pemusik kita tiga orang main biasa, gereja na legan sada dasa pemusik. Dulu. Luar biasa. Ya. Musik persembahan pujian, sekolah minggu pe dihut do manortor. Jadi berikanlah apa yang kita, saya hanya punya ini, Tuhan. Itu yang sudah baik. Tadi. Tulus hati, maka kita bawa kepada Tuhan dan Tuhanlah yang akan berkati. Jadi berkat bagi. Jangan takut dan jangan khawatir. Tuhan. Mungkin kita akan don't be. Love is kasih besar. Kata takut. Apa yang akan kamu makan? Apa akan kamu pakai? Apa uang kuliah anak-anak? Tuhan sudah sediakan. Jangan takut. Don't be afraid. Love is Don't be afraid. My love is stronger. My love is stronger than your fear. Don't be afraid. My love is stronger, and I have promise to be always near. Ya, Tuhan sudah berjanji, Dia selalu menolong kita. Diturunkan sedikit. Oke, ada gerakannya, Bapak Inang. Ya, saya angkat. Ketika dikatakan don't be afraid, jangan takut, kita buat silang. Don't be afraid, my love is stronger. Kasihku lebih kuat. My love is stronger than your fear. Gemetar. Don't be afraid, my love is stronger. And I have promised to be always near. Ya, Tuhan ada di hati kita. Tolong. Kita nyanyikan sama-sama. Don't be afraid. My love is stronger. My love is stronger than your fear. Don't be afraid. My love is stronger, and I promise to be always near. Jadi kalau kita mas hali nari, ulang mabiar, jangan takut. Don't be afraid. My love is stronger. My love is stronger than your fear. Don't be afraid. Don't be afraid. My love is stronger and I promise to be always near. Amin. Marilah kita berdoa. Tuhan Allah yang baik, kami bersyukur atas berkat-Mu kepada kami. Hari ini kami merayakan jubileum 120 tahun tiba masuknya Injil di Terima kasih Tuhan, firman Tuhan juga sampai ke harapan indah ini. Sehingga kami hari ini, menit ini, detik ini bisa menerima berkat firman. Ya Bapa, firman Tuhan mengingatkan kami supaya kami mau tergerak hati kami bisa mengasihi. Biarlah Tuhan menolong kami juga, menggerakkan hati kami menolong orang lain, menolong gereja kami. Ya, terutama dalam jubileum kuria kami, kami boleh tergerak hati. Masitopang-topangan, masiapoh-apohan, menguatkan, menghibur satu sama lain jemaat. Bersama-sama kami memikul beban kami sehingga beban kami semakin ringan. Doakan jemaat-Mu ya Tuhan dalam atau sedang sakit. Doakan semua jemaat Tuhan, bilang Kau berikan kesehatan, Kau berikan kesembuhan, Kau pulihkan Tuhan keadaan. Kau pulihkan kesehatan kami semua, orang tua kami Tuhan, atau kampung, di mana pun orang tua kami Tuhan, bilang Kau berikan kekuatan bagi kami. Doakan yang buat pemudi Agape Kristi Damanik, juga pemuda Albert But, juga niombah nami Angela Kristi, dan juga jemaat kami lainnya yang berulang tahun, ulang tahun pribadi maupun ulang tahun pernikahan. Tuhan tambahkan. Ase boi Tuhan tambah malas ni uhur ni sidea. Bersukacita mereka Tuhan. Bertambah juga Tuhan hikmat, kebijaksanaan, rezeki, berkat buat. Makasih Bapa, satukan hati kami Tuhan jemaat-Mu GKPS Harapan Indah, satukan visi misi kami, kami sauhur sapandri dari pimpinan majelis jemaat, majelis jemaat, ketua syamas, bahkan juga calon pengurus-pengurus tiap seksi, ya, tuan sektor maupun semua Tuhan jemaat Tuhan, Bapak Inang na maposo boleh satu untuk dan memuliakan. Inilah doa kami Bapa, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Yesus. Amin. Sonari sihol ma hita padaskon tarima kasihta marhitei na patupuhon galangan, tanda tarima kasihta bani holong ampa pangkopkop. Halani ai paima ipatupa hita galangan, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 10 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere, ulang ma halupahon na ai galangan na sonai. Sonari ondoskon hita. Hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur, biar ondoskon hamba ni malas ni uhur, tarima kasih hu lobei-lobeini, ai pasu-pasuni, buei tumang ijalo hita. Amen. Tong ingat ma hita ganupan hata, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai dob ni uhurni do manobus hita, bahen hayu parsilang na gabe galang. Ai dingat ma hita bani holong ni Tuhan in. ale. Pasahap na patut i do na gabe galangan, sonai pangabak sipujion, goluh ontosin do galangan na bahat, sian maboan hita Tuhan Naibata. Ingat ma hita ganupan adong banta, i goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai dob tiur-Ni do manobus hita, ai hayu parsilang na gabe galangan, ai dingat ma hita bani holong ni Tuhan in ale. Sahap na patut in do na gabe galanganta, sonai pangabak sipujion, goluh na ontosin do galangan na maharga, sian maboan hita in bai Tuhan Naibatanta. Na gabe galanganta, palaho na talu sonai pangabak sipujion. Ontosin do galangan na maharga, rian maboan hita in bai Tuhan Naibatanta. Siap ma hita. Martonggo. Ham ale Tuhan simada goluh nami. Isaksihon hanami do nuan banggal ni holongmu bannami, ganup pagori ni kuriamu. Pire Ham do hajorgiton ronsi goluh na sungkup pasu. Tadalani hanami do goluh nami, marhasoman idop ampa holongmu. Nuan domma 120 tahun Ambilan Namadear ondos bannami. Lambin talar do pangkorhon ni Ambilan Namadear bannami. Martarima kasih do hanami bani pasu-pasu na lang ongga marnarotap hubannami ganup ari. Isarihon janah ibohali mandompakkon. Nuan igalangkon hanami do sibere-beremu in, na gabe tanda ni tarima kasih na malas ni uhur Bamu. Tongon lang habilangan buei timbang sibere-bere nami on. Jalo Ham ma Tuhan galangan nami, bahen hatotorsa ni horja pangidangion. On ma galangan nami, ondos ma. On ma galangan nami, ondos ma Bamu. Sap pakon goluh nami, ondos ma Bamu. Pasu-pasu Ham ma hanami ale Tuhan marhitei goluh nami, ase lambin talar harajaonmu i tanoh. Pakei Ham ma hanami gabe tanganmu, laho mangkobaskon horja pararatkon harajaon. Ham Bapa nami na i nagori atas, na papansing ma, roh ma harajaon. Songon i na. Bere Ham ma bannami. Sap Ham songon bai Ham. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini, janah ipasorap ma damei Tonduy. Kita lagu postludium ta tene. Naibata, mambahen tupa humpulan nami on, igomgom Ham do horja nami on torsa, gok malas do ijon. Dulur, tanggapan roh jahagan Tuhan. Selamat olob-olob ma hubanta haganupan. Ya, malas uhurta tene. Tarima kasih ba hubanta haganupan. Domu hubani na domma dear mardalan hita paripata. Pan boi do ibere hita sidearan. Janah hape dobe adong kuria GKPS sebagai tuan. Malas ma uhurta, pasu ma in hubanta. Dong pe piga-piga tahap iholi hita domu bani olob-olob, gasok hita ma ai. Baru na paduahon domu hubani tingting. Dana ni kegiatan, gasok hita ma ai. Songon ambilan ai dai, etek pe ai, anggo ibani tu. Pasu ma ai. Pala mabiar hita. Di sahali nari, asi ma hubanta haganupan, bani hasirsironta. Hamba pasu, ni. Pasu bani pandita, tarima kasih haganupan, haganupan ai. Pasu ma. Di akhir halani tolu ur. Kan on latihan terakhir mo. Di ada cil perlu be sebagai informasi hape, ia lang adong na lagu koral. Cempaka Putih hape latihan, Ancol kali, kali ita. On pe tambah ma semangatta homa, ase lambin boi pajenges hita homa pandoninganta do. Na marmalas ni uhur hita marorop. Di holi silup minggu sonai age na maposo, ase rup hita i gareja on, aha na porlu siobasok hita, ase obasok hita ma ijai. Di sahali nari, selamat olob-olob ma hubanta, ase sipartugas maju hu lobei, ase marsisalaman hita. Ya, terima kasih untuk informasi ya. Hubani hita halani i buku acara olob-olob ai kan adong do foto, berupa foto. Jadi hubanta seksi bapa. Ase boi holi hita marfoto lobei tene. Jadi sonai homa seksi inang, seksi na maposo, membuat foto masing-masing untuk acara olob-olob untuk tanggal 3. Jadi sadari on halani lengkap hita ganupan, ase hita marfoto lobei. Seksi bapa ma parlobei tene. Jadi salpu marsalaman seksi bapa, ase marfoto lobei hita haganupan. Mumpung adong dope pandita marbaju banggal. Terima kasih. Seksi Bapa ulang kaluar lobei, ase langsung marfoto. Kami besan, sekali lagi besan. Besan tukang foto. Kami seksi Bapa dipoto dulu besan. Seksi Bapa untuk foto di sampul. Sampul belakang atau sampul dalam, tergantung kesepakatan kita. Nasiam Bapa haganupan na i darat, ase masuk hita. Halani anggo lang diutkan nasiam, seng adong holi foto nasiam i buku acara, ase masuk ma hita. Haganupan Bapa, masuk ma. Nasiam inang, nasiam inang, inang semuanya inang, Ayo nasiam inang, maju, maju inang, maju, maju inang. Hanami inang, hanami inang, maaf. Hanami inang fotonya, foto yang sudah ada, lagi pesta inang na marbulang lengkap. Ada usul dari orang, karena bajunya nggak rapi, nggak ada. Sekian. Nah. Warna merah, warna merah. Kompak warna merah depan, warna merah. Biar manis. Siapa warna merah, warna merah ni itu do. Depan, depan. Warna merah. Warna merah di depan. Biar cakap fotonya. Warna merah di depan. Na maposo, sesi na maposo. Yang merasa na maposo, foto. Yang merasa na maposo.